Tšau, kallid kuu tarokad, kuu keskpaik siis ja aprilli poolitav nädal on tulekul ja vaatame, mida see toob kõigile 12 tähtkujule. Tšau kõikidele jääradele, kindlasti lisake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mida see kuud poolitav nädal siin toob jäära tähtkujule. Mis on siit tulemas ja kas üks kaart veel või kaks või ikka üks? No kukkus kaks, järelikult pidi tulema. Muidugi nüüd esimese kaardina oli jääral kohe väljas Hierofanti kaart. Hierofanti kaart on siuke hästi tugeva spirituaalse sideme kaart. Muidugi ta võib tähendada ka abielu, mingid tööalaseid lepinguid, liite, aga igal juhul kaart ütleb, et on siin võimalik jääral luua mingeid uusi tugevaid sidemeid. Ükskõik siis, ma arvan, mis valdkonnas. Muidugi järgmise kaardina kohe aga tuleb müntide kuus ja müntide kuus on nüüd väga hea tööenergia siia järgi, hea rahaenergia. Ta võib olla ka nagu võtmine ja andmine ja võitmine ja kaotamine, aga ta on nagu raharingluse kaart ja kokkuvõttes ikkagi positiivne energia ja võib tähendada mingit ka üllatusi, kingitusi, võib-olla tööalastes olukordades palgatõusu. Et võimalusi siin tegelikult on ja võib-olla on need hoopis siis tööalased liidud, mis siin tugevad järel tekivad või on tekkinud. Muidugi kolmanda kaardina väljas kohe ka õiglus. Õiglus on alati siis siuke positiivsete uudiste kaart, et võib tulla siin mingid positiivsed uudised. Samas kui on mingeid lahendamata küsimusi, võivad mingid küsimused siin laheneda ja see kaart muidugi soovitab olla aus ja õiglane enne kõik iseendaga ja siis ka teistega ja siis peaks ka universumi poolt tulema aus ja õiglane mingi olukord teie suunas, aga igal juhul see on siuke pigem positiivne kaart ja ta mõnikord võib rääkida ka mineviku olukordadest, nagu et see kaart võib öelda siis seda, et kui te mineviku olukorras jäite nagu kannatanuks mingis olukorras, siis tulete sellest olukorrast lõppkokkuvõttes välja võitjana. Et siuke huvitav nagu positiivne üllatuste energia ja üllatustest rääkides alustame teist rida kuukaardiga. Kuukaart on hästi siuke müstiline nagu kaart, hästi spirituaalne siis ja tähendab kindlasti ka intuitsiooni, et see kaart ütleb, et peaksite rohkem usaldama enda sisetunnet, et siin sisetunne võib väga hästi teile mingis olukorras hästi tõlgendada siis ära olukorra, et enese usaldamine, samas see on siuke nagu pettuste, valede, varguste, saladuste nagu kaart, eks ju, negatiivse poole pealt, et siis peate olema natukene siin ettevaatlik, aga samas ongi see, et kui te usaldate enda sisetunnet, siis te tegelikult tunnetate ära, kui keegi üritab teile siin midagi valetada või midagi taolist. Küll aga nüüd järgmisena on siin väljas teile ka sauade 7. Sauade 7 on siis hästi tugev siuke enesekindluse kaart ja enda ees seismine ja enda põhimõtete ees seismine. Ja see on siuke kindla peale tegutsemise kaart, et sauad on hästi aktiivsed, eks ju. Et siin peate tegutsema mingis suunas edasi ja peate jääma endale kindlaks. Et võib negatiivse poole pealt tähendada, et mingid inimesed võivad meelega üritada teile mingis olukorras halba nõu anda, et teid nagu mingist olukorrast eemale lükata või siis valele teele justkui suunata. Et inimeste suhtes võib-olla peate olema ettevaatlik, keda saate nagu täielikult siin usaldada ja kokkuvõttes ikkagi sauade 7 on samamoodi siuke iseenda usaldamise kaart, et te peate siin rohkem iseennast usaldama ja edasi tegutsema enda valitud siis suunas. Muidugi nüüd eelviimase kaardina on jäära jaoks siin väljas ka mõõkade 5 ja mõõkade 5 ei ole kõige positiivsem nagu energia, et see mingis mõttes võib ka rääkida siuksest selja taga rääkimisest. See võib olla siuke mineviku mingi suhte energia, et võib-olla inimene, kellest te eemaldusite, võib-olla teil läheb hetkel palju paremini, kui teil läks siis, kui te olite temaga koos ja siis see inimene justkui soovib, et teil ei läheks nii hästi või midagi taolist võib siin olla. Samas see on siuke tülide nagu kaart, et pigem selle kaardiga ütleks, et tasub ennast konfliktidest eemale nagu hoida ja võib-olla ei... Ja Luna selle peale hakkas riidlema tõesti siin kellegiga, et jäärad võib-olla teile siin mingi väga tugevalt sõnum mingitest konfliktidest siis lähitulevikus eemale ennast hoida. Muidugi siin on õigluse kaart ka, et kui te jääte mingis olukorras kannatanuks, siis te peaksite lõppkokkuvõttes tulema välja võitjana, eks ju. Aga igaks juhuks tasub ikka vältida ja nii viimase kaardina on jääral aga väljas siin lisakaardis müntide kuningas ja esimeses reas oli seal keskel see müntide 6, et siit tuleb nüüd siuke külluse energia,
stabiilsus, muidugi ka hea õnn, eks ju, aga just sihuke küllus ja jõukus, võib-olla materiaalne edu. Ma ei tea, võib-olla kui te olete ise sihuke hästi usaldusväärne inimene ja hästi külluslik, et siis võib see tähendada teie energiat. See on muidugi meesenergia kaart, samas meesenergiat on nii meesterahvastel kui naisterahvastel, eriti kui siis on sellised naisterahvad, kes enda karjääri nimel tegutsevad. Et võib tähendada mõlemale sugupoolele, et kas on saavutatud see energia või on peagi saavutamas. Aga samas kindlasti võib olla paljude jaoks selline nagu austaja või partneri energiakaart. Aga sellisel juhul tähendab see sükest usaldusväärset inimest ja sükest turvalist ja stabiilset isikut, heal järel olevat isikut. Muidugi meeste puhul see viljakus, eks ju, et võib ka midagi sellega rasedusega siis seotud olla mingi partneri suhtes, aga üldkokkuvõttes positiivne energia, natukene peate siin ettevaatlik olema mingite konfliktidega, aga tundub, et on siin võimalik luua mingeid tugevaid sidemeid. Jäärad, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele sõnnidele, kindlasti visake videole ikka pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin on kuud poolitaval nädalal tulemas sõnnile. Ohoo! Ja nägin sealt mingit võimekust ja hopsti, tundub, et üks lisakaart tuleb ka või siis isegi 2. Oi, siin on ikka väga palju neid lisakaarte. Korralik, muidugi, mis siin on, eks ju. Alustame siis võib-olla ülevalt. Esimese kaardina kohe väljas siis narikaart, mis on Taro Paki kõige esimene kaart. Alati tähendab see uusi algusi, uusi võimalusi, uusi inimesi, uusi valikuid. Ja see on siuke murevaba, kerge energia, see tähendab vooluga kaasa minemist. Muidugi narr on natukene hajameelne ja tähelepanematu, eks ju, et see kaart ütleb, et olge piisavalt tähelepanelik, et mitte teha mingeid rumalaid või lolle nagu vigu. Aga üldplaanis ei pea te justkui siin midagi kartma, et mingi uus võimalus on kellegi poole tulemas. Nüüd teise kaardina on siin kohe väljas müntide rüütel. Müntide rüütel on muidugi rüütlitest kõige aeglasem rüütel, seega müntide rüütel on siuke kannatlikkuse kaart. Et kes tasas jõuab, see kaugele jõuab. Samas müntide rüütel ta on kõige aeglasem, aga ta on samas ka kõige töökam ja kõige viljakam rüütel. Ja see kaart tähendab alati siukseid arenguid, aga lihtsalt aeglaseid arenguid, et mingid arengud võivad oodatust kauem aega nagu võtta teie jaoks. Et te sooviksite võib-olla kiiremini, aga ei saa ja samas rüütlid on siuksed austajate kaardid ka, et võib-olla siin austaja või mingi partneriga võib olla ka mingi aeglane areng nagu. Muidugi kolmanda kaardina esimesse ritta välja anda sauade 10 ja 10 on kõik siis siuksed uue tsükli alguse kaardid, mis lõpetavad ära vanasid natukene raskemaid tsükleid. Ja sauade 10 räägib siis justkui siuksest raske koorma kandmisest, liigsetest muredest või kohustustest. Ja tegelikult sauade 10 ütleb, et peaks algama uus justkui murevabam tsükkel. Ja muidugi sauad aktiivsed, loovad kirglikud, et igal juhul peab siin nagu ise tegutsema. Aga kui tegutsete, siis peaksite vabanema siis ühesõnaga muredest või koormatest. Muidugi nüüd teist rida alustab aga siis sauade emand ja mina alati olen siis öelnud, et sauade emand on minu arust kõige võimekam emand Taro Pakis ja sauade emand näitab siin mingit siukest enesekindlust. Muidugi sauadega on siin tugevam mingi seksuaalenergia. Sauad võivad tähendada sportlikkust või mingit head välimust. Sauadega üldse aktiivsus, loovus, kirlikkus, eks ju. Kui te tunnete ise ennast selles energias ära, siis on see teie energia, eks ju. Aga võib ka siis olla siuke austaja partneri, lähedase isiku energiakaart. Tegemist on naisenergia kaardiga, aga samas naisenergiat võib olla nii naisterahval siis kui meesterahval. Et siuke spirituaalenergia võib-olla ka on meesterahvastel natukene siuke naisenergia. Võimalusi on siin mõlemale sugupoolele. Vaatame, mis siit tuleb veel. Vau, ja tuleb siit kohe kõrvale karikate emand. Ja nüüd on siin 2 emandat järjest ja kui sauade emand oli rohkem siuke aktivist, siis karikate emand on rohkem spirituaalinimene, empaatiavõimeline inimene, hästi emotsionaalne just, eks ju. Aga see on ka siuke tingimusteta armastuse kaart muidugi, et siin on kellelgi on palju mingeid romantilisi tundeid võib-olla kellegi vastu. Ma ei tea siis, kas teil kellegi vastu või kellelgi teisel teie vastu. Või võib siin olla nagu mõlemad teie enda energiakaardid, et keegi vahetab siin mingeid energiaid. Võimalusi tegelikult siin on palju, siin on veel lisakaarte tulemas ka. Ja vau, kolmanda kaardina
tuleb siia teise ritta välja keisrikaart. Ja kui nüüd emandad võisid mõlemad tähendada ka meesisikut, siis keisrikaart on 100% meesterahva isikukaart. Et see ei saa kunagi olla naisterahvas, et siin on üks meesisik ka, mingi võimekas, stabiilne, turvaline meesterahvas. Inimene, kellel on justkui võimu. See on siuke kuulsuse või tuntuse energia või midagi taolist. Aga tegemist võib olla vanema meesterahvaga, aga ei pruugi, võib ka tegemist olla mingi hästi aruka meesterahvaga. Et võimalusi siin on ja väga tugev siis jah, siuke meesenergia. Muidugi kellegi jaoks võib see olla siuke nagu ülemuse energia ja samas kuna see on siuke isalik kaart, siis ta võib ka tähendada, et isa võib siin ka sõnnid elus lähitulevikus mingit tähtsat rolli mängida. Et siin võimalusi siis nii-öelda on. Kindlasti naisterahvaste jaoks võib see tähendada siukest partnerite austajat ja meesterahvaste jaoks siin sõnnid võite ise saavutada selle keisri energia. Ja tuleb siit nagu juurde ja anname võib-olla eelviimase kaardina välja sauade rüütli. Et esimeses reas oli meil müntide rüütel, eks ju. Ja teises reas olid emandad ja nüüd kolmandasse ritta tahab alustada sauade rüütel. Ja kui müntide rüütel oli kõige aeglasem rüütel, siis sauade rüütel on põhimõtteliselt, ta ei ole kõige kiirem, mõhkade rüütel on võib-olla veel kiirem, aga üks kiiremaid rüütleid, eks ju. Et see tähendab sükest mingit uut austajat võib-olla või mingit üllatust, nagu et väga järsku võib uus inimene teie ellu tekkida. Muidugi siin keegi peab nagu ettevaatlik olema, sest tegemist on sauade energiaga, et sauadel on siuke tugevam seksuaal- või kire energia. Muidugi jällegi siin on siuke võimalus ka olemas, et tegelikult sauade rüütel ja sauade emand on ju pakis kõrvuti olevad kaardid. Kuigi rüütlist areneb välja nagu kuningas, aga kaardi järjestuses on rüütel ja emand kaardipakis kõrvuti ja kui see nii on, siis sauade puhul peaks see tähendama mingeid aktiivseid loovaid või kirglikuid arenguid siin selle sauade emanda jaoks siis, et kui te olete ise selles sauade emanda energias, siis teile peaks tulema siin mingid üllatused. Samas, muidugi viimase kaardina on siin kätte jäänud see müntide 8 ja müntide 8 kohe surub justkui selle rüütli energia jälle maha, sellepärast et müntide 8 on hästi sarnane kaart müntide rüütlile ja see on samamoodi siuke kannatlikkuse kaart, see müntide 8 ja ta räägib mingi töö tegemisest ja mingi aja pühendamisest, millegi üles ehitamisest. See võib olla siuke õppimise, treenimise, harjutamise kaart, eks ju, et keegi ehitab siin midagi üles, tegemist võib olla ka tööalaste teemadega, et see keiser võib siin olla tõesti mingi ülemuse energia, aga igal juhul siin võimalusi on nagu palju ja müntide 8 tegelikult ütleb ka, et kui te panete aega ja energiat nendesse olukordadesse, kus te tahate näha arengut, siis nendes olukordades need arengud ka toimuvad. Et siin peab lihtsalt edasi tegutsema ja võib-olla lihtsalt ongi natukene aeglased arengud, aga sellegipoolest tasub edasi tegutseda ja läbi selle tuleb see võidukuse energia. Sõnid, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanupu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele kaksikutele, kindlasti visake videole pöidlanupu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin kaksikule on kuud poolitaval nädalal tulemas. Mis on tulemas kaksikule kuud poolitaval nädalal? Ja mingid värsked energiat või mingid nooruslikud energiat tundub esimese kaardiga. Võtame 2 kaarti veel siia, oi. Siin läks nüüd paljuks, tahaks 2 kaarti saada. Lõpetuse kaardid kaksikule, lõpetuse kaardid. Ahah, kas siit lendas 1 või 2? 1, võtame ühe veel. Ja lõpukaart, väga hea, see oli lõpukaart, see oli enne. Ja nagu ütlesin, siis alustuseks kohe siuksed värskemad energiat tuleb kaksikule välja sauade baas. Ja see on siuke nooruslikkus, entusiastlikkus, võib-olla enesekindlus ka, aga sauad, aktiivsus, loovus, kirglikkus, et kindlasti siuke nagu tegutsemise kaart. Et võib-olla peate enda loovust siin usaldama või kirge usaldama ja tegutsema siis mingi olukorra suhtes. Kindlasti võib see kellegi jaoks tähendada ka nooremapoolset siukest kütkestavat kirglikut austajat. Et siuksed võimalused on siin ka olemas. Muidugi teise kaardina on kaksikule tulemas välja siis kohtukaart.
ja kohtukaart on mingite tegelike tõdede kaart või mingite avastuste tegemine või selgusele jõudmise kaart. Igal juhul räägib see kaart ka nagu mingist negatiivsest minevikust või selle vabastamisest. Et see ütlebki, et tänu mingitele selgustele või tänu mingitele tõdedele on kellelgi võimalik siin lahti lasta mingi negatiivne kogemus minevikust. Ma ei tea, mis need siis selgused või tõed teie jaoks nagu on, aga igal juhul selle nimel keegi peab siin nagu tegutsema ja kasutama enda loomelist poolt või midagi taolist. Nüüd kolmanda kaardina, tuleb kaksikute jaoks esimesse ritta välja kuukaart. Ja kuukaart, negatiivse poole pealt ta võib tähendada natukene mingid pettusi, valesi, aga samas kuna siin on ees just see kohtukaart, siis ma ei usu, et see seda tähendab, sest kuukaart on ka siuke nagu intuitsioonikaart, ta võib olla natukene kahe vahel olemise kaart, et väga võimalik, et siin kellelgi on vaja teha ära mingi otsus või võtta vastu mingi otsus või teha ära valik nagu. Aga samas siin peaks olema ka mingid tõed või mingid avastused, mis aitavad teil ilmselt seda teha, sellepärast et kuukaart alati ütleb nagu seda, et usaldage kõige rohkem iseennast ja enda sisetunnet, et see juhatab teid nagu õigele teele. Et siin võib olla mingeid pettusi, valesid, mingeid halbu pakkumisi või midagi taolist, aga tundub, et kui usaldate iseennast, siis teete selle õige valiku. Ja teist rida selle peale kohe alustab siis ka narrikaart kaksikule. Ja narrikaart tähendab alati uusi algusi, uusi võimalusi, uusi inimesi, uusi valikuid. Ja see on hästi siuke nagu murevaba energia, võib tähendada see siukest vooluga kaasa minemist. Et ei tohi liigselt palju siin karta, tuleb minna asjadega nagu kaasa elavalt siis võib-olla nii-öelda, et laske pingest lahti. Muidugi narr on natukene siuke hooletu või tähelepanematu kaart. Et samas see kaart ütleb ka, et ärge nagu mingeid siukseid väikseid, aga olulisi asju silma vahele jätke. Et kui te siin midagi uurite või mingit valikut teete või midagi taolist, siis lugege ilusti läbi nagu mingid pakkumised või midagi taolist. Ja kui olete piisavalt hoolikas, siis tegelikult ei pea kartma, sest kokkuvõttes see on ikkagi siuke vooluga kaasaminemise kaart. Aga siuke nagu natukene hoiatav, et olge nagu piisavalt tähelepanelik, et võite vooluga kaasa minna ja nautida olukorda, aga lihtsalt ärge ise mingeid rumalaid lolle vigu nagu tehke. Ja nüüd eelviimase kaardina on siin kaksikutele väljas ka õigluse kaart. Ja õigluse kaart võib kindlasti tähendada mingeid positiivseid uudiseid teie jaoks. Muidugi ta võib olla ka siuke nagu mineviku olukord, et kui te jäite siin nagu mingis mineviku olukorras kannatanuks, siis te võite tulla sellest olukorrast välja nagu võitjana. Või see on natukene siukse nagu energiakaart. Aga kaart soovitab olla aus, õiglane enne kõik iseendaga ja siis ka teistega ja läbi selle peaks ka siis mingid õiglased lahendused või vastused või mis iganes tulema teie suunas nagu. Et väga positiivne energia üldse kaartidelt siis. Et jällegi ka see õigluse kaart on siuke nagu veits universumi pooldamise kaart. Samamoodi nagu kohtukaart, tegemist on hästi spirituaalsete nagu kaartidega. Ja viimase kaardina tuleb siis kaksikule välja tähekaart ja rääkisin siin sellest universumi kaitsevõimest ja tähekaart on see kaart, mis kõige rohkem tähendab universumi kaitset ja pooldamist. See on meeletult suurte nagu arengute kaart. Keegi võib siin millegiga nagu kuulsaks saada või keegi võib teha läbi siis võib-olla hästi suure arengu, et alati see kuulsus või tuntus ei ole siin nagu tähtis. Et pigem võib-olla siis ka materiaalse poole pealt, et kuulsust ei ole ka vaja, peaasi, et saad hästi elatud, vaata. Aga keegi võib siin tõesti palju saavutada ja tasub siin nagu tegutseda edasi, sest täht ütleb teile seda, et kui te ise panete aega ja energiat mingitesse olukordadesse, kus te tahate näha nagu arengut, siis just nendes olukordades need arengud teie jaoks ka nagu toimivad. Et te peate ise kastma enda neid taimi ja siis need taimed ka kasvavad. Ja väga suur arenguvõimalus teil on, tuleb usaldada siin kõige rohkem iseennast, võivad tulla siin mingid asjad välja, selguda. Samas esimese kaardina oli kohe väljas sauade baas, eks ju, et see kindlasti ütleb, et olge enesekindel ja tegutsege. Kaksikud, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöida nuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele vähkidele, kindlasti visake videole pöida nuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin vähile on aprilli poolitaval nädalal tulemas. Mis on vähile tulemas siin? Mis on tulemas vähile? Ja ülespidi kaardid, natukene siin negatiivsus tuleb ka või mingid tülisid.
tasub siis ennast intriigidest eemale hoida ja võib-olla annamegi siit kohe neid numbreid järjest välja, et intriigidest rääkisin, siis kohe tahan anda välja siin vähile mõõkade 5. See võib olla natukene siuke nagu selja taga rääkimise kaart ka, et keegi võib siin kellegile justkui halba soovida. Samas ise kartma ei pea, kellegile teisele halba soovida ei ole mõtet. Võib ka olla tegemist siin justkui minevikus oleva inimesega, kellest eraldusite ja teil võib minna palju paremini siis nüüd, kui te olite selle inimesega nagu kontaktis võib-olla ja selle tõttu see inimene võib teile nagu halba veits soovida. Aga tasub siin ennast konfliktidest eemale hoida ja siis ei ole siin nagu väga muret. Nüüd muidugi tegemist oli mõõkade 5-ga, aga tuleb siit teise kaardina kohe välja anda ka karikate 5. Ehk siis number 5 või 55 või võib-olla elutee number on siin vähkidel kellelgi 5, aga karikate 5 on siuke pettumustunde või solvumistunde kaart ja ta räägib siis negatiivsetest emotsioonidest minevikus ja kellelgi on siin mingid negatiivsed sidemed või suhted ilmselt minevikus ja keegi ei suuda siin nagu siis justkui lahti lasta, et tegelikult peaks laskma nagu lahti, aga kellelgi on ikka veel mingid negatiivsed emotsioonid või tunded või keegi saadab kellegile mingeid negatiivseid emotsioone või tundeid. Aga karikate 5 on alati siuke kaart, mis ütleb, et pöörake ümber, hakake uues suunas liikuma, sest uues suunas ootavad uued võimalused ja valikud. Ja see on siuke nagu mitmuse kaart, et siin on mitmeid mingeid uusi võimalusi siis kellegi poole tulemas. Aga pigem siis selle inimese poole, kes laseb lahti mingitest mineviku negatiivsetest kogemustest või hirmudest või midagi taolist. Ja väga võimalik, et kellelgi see areng siin tuleb, sellepärast et 3. kaardina on vähi jaoks väljas karikate 4. Ja karikate 4 tuleb siis karikate 5 kõrvale kohe panna ja kõrvuti samast mastist kaardid alati tähendavad selles aspektis arengut ja karikad on siis romantilised ja emotsionaalsed kaardid. Ehk siis mingi romantiline või emotsionaalne areng võib siin kellelgi toimuda. Ehk siis see ongi väga võimalik see, et keegi laseb lahti siin mingist negatiivsest mineviku energiast. Samas muidugi karikate 4 on siuke mingi ülimalt hea nagu võimaluse kaart, et negatiivse poole pealt ta tähendab mingite võimaluste või pakkumiste vältimist või motivatsiooni puudust. Aga siis see kaart ütleb seda, et ärge kindlasti vältige kõiki võimalusi või pakkumisi, mis teie suunas tulevad, sest muidu te magate maha mingi väga hea pakkumise. Ehk siis mingi väga hea pakkumine on siin ka võimalik, et tuleb vähkide poole, et peate silmad ja kõrvad lahti hoidma. Igal juhul nüüd siis natukene positiivsemad emotsioonid, eks ju. Samas teist rida tahaksin siin vähi jaoks kohe alustada surmakaardiga. Ja surmakaart nüüd ei tähenda siin seda, et keegi surema hakkab, vaid surmakaart tähendab siis hästi suurt spirituaalset muutust. See võib olla hästi pikkade tsüklite lõppemise kaart, 5, 10, 15 aastat kestvate tsüklite lõpukaart. Keegi võib asju hakata mõistma teistmoodi või teise nurga alt nägema maailma üldse. Et hästi tugev siuke spirituaalse ärkamise energia, et see on siuke hästi naljakas maailm tegelikult. Surmakaart muidugi ütleb ka seda, et ei ole vaja meeletult endal kuhugi kiirustada. Et ta ütleb, et kõik muutused ja kõik asjad peaksid tulema siin omal õigel hetkel ja ajal. Et selles mõttes, kui ise tegutsete edasi, siis on ilmselt hea. Muidugi järgmise kaardina annaksin siit välja siis ka müntide 3 ja müntide 3 on pigem hea siuke nagu tööenergia kaart või meeskonnatöö kaart. Ja müntide 3 võib tähendada siin kellegi jaoks nagu arenguid, aga müntide 3 ütleb siis seda, et kui te soovite kiiremini enda olukorras areneda vähid, siis on mõistlik teha siin teiste inimestega justkui mingit koostööd, et läbi selle võivad siin mingid kiiremad arengud tekkida. Igal juhul on siin võimalik teha siis mingid edasisi plaane, võib-olla mingid tööalaseid plaane. Aga samas on siin ka väga hea suhteenergia, sest 3. kaardina tuleb teise ritta välja karikate 10. Ja karikate 10 on siis väga hea pereõnne kaart ja siuke head aegade ettekuulutuse kaart. Harmoonia ja tasakaal ja positiivsed emotsioonid. Palju siukest nagu romantilist energiat, et väga hea tõesti pereenergia ja 10 alati alustavad siis uusi tsükleid ja lõpetavad ära võib-olla vanemad mitte nii edukad tsüklid. Ja peaks siis algama tõesti mingi romantiline või emotsionaalne uus tsükkel kellegi jaoks, aga hästi spirituaalne ka, ma tunnen, sest selles surmakaardis oli hästi palju siukest spirituaalenergiat. Ja muidugi viimase kaardina on siin aga väljas ka vähkide jaoks armastajate kaart ja võib see tähendada tugevat hingesugulussidet. Muidugi ka kaksikleeki, eks ju, et mõnikord tulevad suhted meie ellu, et meile midagi õpetada, aga tihti ikkagi see kaart räägib siis väga tugevatest tunnetest, muidugi ka tugevast kirest, mõnikord võib see olla siuke nagu raseduse kaart, aga see on hästi tugeva nagu sideme loomise kaart siis, et laps ongi hästi tugev side, eks ju.
et selle kaardiga on võimalusi siin hästi palju ja kui olete vallaline inimene, siis on võimalik kindlasti kohata mingit väga sobivat inimest siis võib-olla ja suhtes olevatele inimestele kindlasti võib siin tähendada mingeid uusi etappe nii-öelda suhetes, nii see karikate 10 kui see armastajate kaart, eks ju. Et on need siis mingid kokkukolimised, abielud või lapse saamised, et võimalusi on palju. Vähid, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanupu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele lõvidele, kindlasti visake video pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati mind jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin kuud poolitaval nädalal on tulemas lõvi tähtkujule. Mis on tulemas lõvi tähtkujule kuud poolitaval nädalal? Väga huvitav energia. Lõpus tõmbasid veel kaarte peale. Muidugi esimese kaardina nägin ära, tuli lauale kohe karikate 5. Ja karikate 5 on natukene siuke pettumustunde või mingi solvumise kaart, negatiivsed emotsioonid. Aga karikate 5 räägib tihti mingitest mineviku olukordadest. Et siin võib olla see, et kas teie või keegi teie olukorras hoiab natukene liiga kõvasti kinni mingitest negatiivsetest mineviku emotsioonidest või suhetest või millegist taolisest. Samas karikate 5 on alati selline kaart, mis ütleb, et pöörake ümber, hakake uues suunas liikuma, uues suunas ootavad teid uued võimalused ja valikud. Ehk siis siin peaks hakkama mingis uues suunas keegi tegutsema. Muidugi on siin teise kaardina väljas ka kuukaart ja kuukaart negatiivse poole pealt võib olla siuke natukene pettuste, valede, varguste, saladuste kaart. Aga samas kuukaart on ka natukene kahe vahel oleku kaart. Et väga võimalik, et keegi on siin mingi natukene kinni mingi mineviku ja tuleviku olukorra vahel. Samas positiivse poole pealt on kuukaart siuke intuitsioonikaart, enda sisetunde usaldamine. Et väga võimalik, et siin lõvide olukorras siis ka tegelikult lõvi enda sisetunne ütleb, kuhu suunas ta peaks liikuma. Et ilmselt tasub siin usaldada rohkem enda sisetunnet ja tasub siin mingitest negatiivsetest sidemetest, suhetest, mingitest mineviku olukordadest, negatiivsetest emotsioonidest lahti lasta. Samas aga kolmanda kaardina on lõvide jaoks tulnud esimesse ritta välja mõõkade rüütel. Ja mõõkade rüütel kindlasti on siis kõige kiirem rüütlikaart taropakis, mis muidugi austaja poole pealt võib tähendada seda, et väga järsku võib siis lõvide ellu mingi uus austaja tekkida. Muidugi mõõkade rüütel, eks ju, mõõgad on ikkagi natukene sükesed nagu kannatlikkuse kaardid või kannatuste kaardid, et võib see tähendada mingit sükest proovile panevat austajat või midagi taolist. Samas rüütlid ei pea alati olema nagu austaja energiat, et see kaart võib öelda ka teile hoopis seda, et kuna ta on hästi kiire, et võib-olla te peate ise siin lõvid mingis olukorras natukene kiiremini tegutsema. Ja ütleme niimoodi, et see on ka ausus õigluse kaart, et kartma siin väga palju ei peaks, aga väga võimalik, et siin on vaja tegutseda. Muidugi mõõgad on ka siuksed suhtluse energiakaardid, et siin võib ka mingi suhtlus teie suunas tulla või teie peate ise siis kellegiga nagu suhtlema. Muidugi teist rida alustab nüüd lõvide jaoks keisri kaart ja keiser tähendab siin nüüd 100% mingit meesterahva energiat. Ehk lõvide olukorras mingi meesterahvas mängib olulist või tähtsat rolli. Muidugi meesterahvastel endal on nüüd võimalik siis saavutada siuke hästi võimekas või stabiilne või turvaline energia. See on veits siuke kuulsuse, tuntuse kaart ka, aga just nagu siuke mõjuvõimu kaart või midagi taolist. Võib ka tähendada muidugi mingit vanemat, targemat isikut, samas ei pea ka vanem isik see olema. Keegi võib siin kellegile nagu mingit head nõu anda. Muidugi kuna see on siuke võimekas energia, siis võib ka kellegi jaoks tähendada see siukest nagu ülemuse mingit energiat. Ma eeldan, et see pigem on siis positiivne ja kuna see on ka siuke isalikkuse või hästi meheliku energiakaart, siis võib ka tähendada, et isa võib siin lõvi tähtkujul mingit olulisemat või tähtsat rolli lähitulevikus mängida. Aga väga võimas energia, naisterahvaste puhul kindlasti võib see kellegi jaoks tähendada ka siukest võimekat või stabiilset või turvalist nagu austajat või partnerit. Et tõesti hea energia ja vau, nüüd lõvid tuleb eelviimase kaardina välja tornikaart.
ja tornikaardiga peab siin olema ettevaatlikud lõvid, sest tornikaart võib küll tähendada seda, et mingid asjad võivad väga järsku nagu kokku variseda või ära lõppeda. Muidugi samas, kuna siin on olnud mingid negatiivsed mineviku emotsioonid, siis väga võimalik on see, et keegi hoopis väga järsku saab lahti lasta nendest negatiivsetest mineviku emotsioonidest. Igal juhul lõvid peavad siin valmis olema nagu tegutsemiseks, sest torn tähendab hästi kiiret nagu muutuvat energiat. Et väga kiiresti siis lõvidel võib siin mingi olukord muutuda ja täiesti teises suunas minna edasi. Samas muidugi karikate viis ütles, et pöörake ümber, hakake uues suunas liikuma. Et need võivad olla siuksed positiivsed uudised ka. Ja positiivsusest rääkides, siis viimase kaardina lõvidele tuleb siia välja ka narr. Ja narr on siis tegelikult tarotpaki kõige esimene kaart numbriga 0. Ja see tähendab siis justkui otsast peale algamist, ehk siis uued valikud, uued võimalused, uued inimesed, justkui kõik on uus. Ja see on hästi siuke nagu murevaba energia või justkui see kaart soovitab vooluga kaasa minna. Muidugi ta on natukene hajameelne või tähelepanematu energiaga see narrikaart, et ta ütleb, et olge piisavalt tähelepanelik, et ise mingeid rumalaid või lolle vigu ei teeks, aga samas siin on võimalik siis liikuda mingi täiesti uue alguse poole. Lõvid, see oli siis selleks korraks teie lugemine. Kindlasti visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida mind ka Instagramis. Aga oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele neitsidele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame üle, mis siis aprilli poolitaval nädalal neitsil on tulemas. Mis on siin neitsile tulemas aprilli poolitaval nädalal? Ja 2 kaarti veel. Lõpukaart neitsile. Okei, tuli õiget pidi, lähme siis teistpidi järjekorras. Võtame siit niimoodi ja esimese kaardina oli neitsile väljas mõõkade paas. Paasid muidugi on hästi nooruslikud energiad, võib tähendada uusi mõtteid või ideid. Samas mõõkade paas on nüüd natukene siuke katsumuste või väljakutsete kaart. Et võib siin tulla kellegi suunas siis mingeid uusi väljakutseid. Võib ka olla muidugi mingi hilinenud uudiste kaart, samas see on siuke nagu suhtluse kaart, netisuhtluse kaart kellegi jaoks võib-olla. Midagi võib siin tõesti olla seotud ka suhtlusega, aga mingi värske või mingi siuke nooruslik energia kellegi jaoks võib tähendada nooremapoolset austajat. Aga siis võib-olla mingi õhumärki, kaksikut võib-olla. Aga teise kaardina väljas müntide 3. Müntide 3 on rohkem siuke tööalane kaart või meeskonnatöö kaart. Ja ta kindlasti tähendab mingeid arenguid, eriti mingeid materiaalseid arenguid, aga müntide 3 mõnikord nagu ütleb seda, et võib-olla on targem teha mingit koostööd, et läbi selle saavad tulla nagu suuremad või kiiremad arengud. Et võib-olla te olete üritanud siin nagu üksi midagi läbi suruda neitsid, aga tegelikult peaksite tegema kellegiga koostööd. Ja läbi selle siis materiaalsed arengud eriti võivad tulla. Nüüd samas aga 3. kaardina väljas esimeses reas mõõkade 9. Mõõkade 9 mõnikord on siuke nagu mineviku kahetsuse kaart või mineviku hirmude kaart. Et võib-olla siin mingid uued väljakutsed võivad olla sarnased mineviku omadele ja keegi siin ei julge tegutseda. Samas mõõkade 9 kindlasti peaks lahti laskma mingitest mineviku hirmudest. Et siin peaks mõtlema nagu niimoodi, et kui minevikus läks midagi valesti, siis see ei tähenda, et kõik järgnevad võimalused või inimesed või suhted oleksid ka siis nagu negatiivsed. Aga midagi siin on või on siin kellelgi mingi uneprobleemid või halvad unenäod. Muidugi kui on halvad unenäod, siis võib mõnikord tähendada ka seda, et keegi üritab mingid negatiivsed energiat teile saata. Aga mõõkade energia siin esimeses reas siuke tugevamalt käib läbi, et kui need on need väljakutsed, siis te ei tohi liigselt karta ja peate rohkem tegutsema, ma arvan. Selle peale aga neitside jaoks teist rida alustab karikate äss. Ja karikate äss tähendab siis romantilisi energiaid. See on siuke harmoonia, isegi turvatunde kaart ja positiivsed emotsioonid või emotsionaalne küllus siis või rikkus. Ja suhtes olevatele inimestele kindlasti võib tähendada järgmisi etappe suhetes. Muidugi näiteks siin lapse saamine, abielu, et siin võib tähendada see nagu väljakutseid, aga samas on siin see romantiline energia selle jaoks olemas. Väga võimalik, et paljude jaoks see siis on siuke otsuste tegemise aeg või elu muutuse aeg. Samas aga ka vallalistele inimestele karikate äss võib tähendada alati siukseid uusi romantilisi suhteid või sidemeid. Ja kellegi jaoks siis võib siin olla tõesti mingi nooremapoolne austaja, võib-olla inimene, kellele meeldib palju rääkida nende
nende mõõkadega ja tuleb ka neid mõõkadega juurde ja siin nüüd peab ettevaatlik olema neitsid, sellepärast et eelviimase kaardina tuleb välja mõõkade 3 ja see on kolmandate osapoolte või segavate faktorite kaart. Muidugi teil on nüüd siin 2-3, et number 3 või 33 võib kellegi jaoks ka midagi tähendada. Aga noh, samas see mõõkade 3 jah, et kui teie suunas tulevad siin mingid austajad, siis võib-olla tehke enne kindlaks, et sellel inimesel ei oleks juba mingit partnerit, et inimene võib teie suunas tulla siin mingite füüsilise kontakti eesmärkidega. Samas noh, segavad mingid olukorrad võivad siin ka olla, et alati mõõkade 3 ei pea tähendama kolmandat isikut. Et töösidemeid võivad segada armastussidemed ja sõprussidemed ja mingid hobid ja samas ka armastussidet võivad töösidemed segada ja mingid hobid ja ka sõprussidemed, et peab siin keegi natukene ettevaatlik olema, aga samas on võimalus siin mingiks uueks romantikaks. Ja vau, neitsid, viimase kaardina tuleb teile välja ka keisrikaart. Huvitav, et siin keisrikaarti on mingid viimased 3 tähtkuju vist järjest tulnud või midagi taolist. Aga keisrikaart räägib alati 100% siis meesterahva nagu energiast. See on niisugune võimekuse energia, stabiilsuse ja turvatunde energia. Võib see rääkida siis mingist kuulsast või tuntust isikust ka või mingist arukast isikust. See võib olla vanema meesterahva kaart, aga ei pea olema vanem meesterahvas. Keegi hästi arukas meesterahvas võib siin olla. Keegi võib neitsid teile endale mingit head nõu anda. See võib olla samas ka ülemuse energia, kuna siin müntide 3-ga natukene tööenergiat oli. Ja muidugi, kuna see on hästi siuke isalik või mehelik kaart, siis see võib tähendada ka seda, et isa võib siin neitsid elus mingit olulist või tähtsat rolli lähitulevikus mängida. Aga noh, kuna siin ikkagi on see karikat äss ka, siis naisterahvaste puhul kindlasti võib see tähendada siukest stabiilset ja turvalist partneri nagu energiat. Muidugi meesterahvastel on võimalik siin endal siis saavutada hästi siuke võimekas energia, aga peate samas natukene olema ka ettevaatlik, et siin mingid tõesti kolmandad isikud ei tuleks mingit sussa-vussat tegema, et noh, mõõkade baas kohe algul ütles ka, et võib siin tulla mingeid väljakutseid, aga siis ei tasuks mõõkade 9-ga jääda nagu kinni mineviku hirmudesse ja tasub ikkagi edasi tegutseda. Neitsid, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidla nuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, liitub peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele kaaludele, kindlasti visake videole pöidla nuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin kaaludele hopsti on tulemas aprilli poolitaval nädalal. Ja kohe kiiresti lendas siit alt välja suur arkaan ja väga võimsate energiatega siis alustame. Tahaks lausa vist aevastada hetke pärast. Ja siit see tuli. Nii et tundub tõesti, et võimsate energiatega alustame ja näeme siit hästi palju suurt arkaani ja näeme siit ka lisakaarte ja kaaludele esimese kaardina hüppas siis kohe paki alt välja kaariku kaart. Kaariku kaart on niisugune tugev enesekindluse energia, võidukus, saavutused, kindla peale tegutsemine. See on just siuke kaart, mis ütleb, et jääge alati endale kindlaks, et minge sinna suunas, kus te ise teate, et te tahate liikuda. Negatiivse poole pealt ta võib tähendada, et keegi üritab meelega teid nagu halvale teele suunata või enda teelt kõrvale meelitada. Et ei tohi liigselt palju siin nagu kõrvaliste isikute mingit arvamust võib-olla kuulata ja peate rohkem tegutsema siis enda sisetunde järgi. Ja seda tegelikult ütles ka teisena lauale lendav kaart, mis on siis karikate baas. Baasid on nagu hästi nooruslikud energiad, et ta võib tähendada sükest nagu nooremapoolset romantilist austaja energiat kellegi jaoks, aga samas karikate baas on alati olnud siuke nagu intuitsiooni kaart, et jällegi ka teine kaart juba spirituaalselt ütleb, et usaldage rohkem enda sisetunnet. Võib-olla te olete hetkel mingis olukorras, kus te nagu sisetunne ütleb, et midagi on nagu nii või midagi on naa ja tegelikult see tunne ilmselt on teil õige ja peab siin rohkem nagu usaldama. Muidugi nüüd kolmanda kaardina tuleb esimese rea lõppu anda välja surmakaart ja ma ütlesin, et esimene rida tuleb kindlasti võimas ja esimeses reas siis nüüd 2 suure arkaani kaarti. Surmakaart muidugi ei tähenda seda, et keegi siin surema hakkab, aga see tähendab hästi suurt spirituaalset nagu muutust ja see on niisugune suuremate või pikemate tsüklite lõpukaart, 5, 10, 15 aastat tsüklid, mis võib-olla on teil elus kestnud, võivad nüüd nagu läbi saada, te võite hakata asju nägema nagu teise nurgalt või avastate siin hästi palju, see spirituaalne ärkamine, energia, see ongi siuke nagu avastuste tegemine ja pidevalt siis ka enda nagu intuitsiooni usaldamine aitab siis nii-öelda tuvastada mingeid valelikke inimesi ja samas ka siis ausaid inimesi teie elus.
Muidugi surmakaart on niisugune kaart, mis ütleb, et ei ole kuhugi millegiga nagu kiire. Et kõik asjad peaksid juhtuma siin omal õigel hetkel ja ajal, nii et teil ei ole vaja otseselt nagu kiirustada, rohkem teil on vaja tegeleda siin mingi niisuguse nagu eneseavastusega, eneseusaldamisega ja samas esimese kaardiga, kaarikuga siis kindla peale tegutsemine enda suunas edasi, et kus te ise soovite minna, sinna suunas ka minge. Ja teine rida algab uute võimaluste ja valikutega, sellepärast et on siin väljas narrikaart ja narrikaart on kõige esimene kaart taropakis, tähendabki siis alati uusi võimalusi, uusi valikuid, uusi inimesi. Hästi murevaba, kerge energia tähendab niisugust nagu vooluga kaasa minemist. Muidugi narr on natukene hajameelne ja tähelepanematu, et see kaart kindlasti ütleb, et olge piisavalt tähelepanelik, järgi ise mingeid rumalaid lolle, mingeid niisuguseid väikseid vigu tehtke. Ja kui te olete piisavalt tähelepanelik, siis ei ole vaja siin midagi karta ja peaksid mingid uued võimalused ja valikud tulema teie suunas. Nüüd aga tuleb järgmise kaardina siin kaaludele välja sauade kuningas ja sauad võivad tähendada siin mingit tugevamat seksuaalenergiat. Sauad on aktiivsed, loovad ja kirglikud, eks, et see kireenergia, muidugi loovuse energia, aktiivsus võib näidata ka sportlikkust, head välimust, midagi taolist. Aga kas siis kaalud tunnete ennast niisuguses enesekindlas energias ära ja on see teie energia või siis võib see ka olla niisugune austaja partneri lähedase isiku energiakaart, tegemist muidugi meesenergia kaardiga, samas meesenergiat võib olla nii meesterahval kui naisterahval, eks ju. Et valik on põhimõtteliselt teie ise teate, mis teie olukorras toimub. Nüüd aga teise rea lõpetuseks tuleb välja karikate rüütel ja kui siin kuningaga võisime kahelda, kas on austaja energiakaart, siis rüütlid peaksid tihti ikkagi olema austajate energiakaardid. Karikate rüütel on muidugi üks parimaid rüütleid, sest karikate rüütel on hästi niisugune nagu romantilise rüütli kaart. See võib tähendada kutseid, pakkumisi, kohtinguid nii-öelda, või siis võib ka tähendada tunnete avaldamist. Et väga niisugune tõesti romantiline või emotsionaalne energia. Muidugi rüütlid alati ei pea tähendama jälle austaja, et võivad näidata ka teie enda niisugust energiat või emotsioone, et te võite ennast siin tunda hästi romantilisena või emotsionaalsena. Võimalusi on kaalude jaoks, küll aga nüüd eelviimase kaardina tuleb siit välja mõõkade baas. Ja nii, 2 baasi on nüüd siin olemas, kas on siin 2 mingit nooremapoolset austajat kellegil. Muidugi mõõkade baas võib ka olla niisugune nagu suhtluse kaart, netisuhtluse kaart, aga kindlasti mõõkade baas on ka niisugune uute väljakutsete kaart ja võib kellegi jaoks mingis mõttes tähendada ka mingid nooremapoolset proovile panevat austajat. Et jällegi huvitavad energiat, et just ka 2 seda baasi, et üks on selline, mis ütleb usaldage ise ennast ja teine ütleb, et võib tulla väljakutseid. Samas väljakutsetele tasub vastu minna, läbi selle me saame nagu areneda, et kõige hullem see energia siin ei ole ja ei ole ka mõõkade baas negatiivne energia otseselt, et on niisugune neutraalne kaart. Aga nüüd lõpplahendusena tuleb kaaludele välja karikat 9 ja karikat 9 on siis hästi hea selline nagu seksuaalse emotsionaalse rahulolu kaart. Muidugi selle seksuaalsusega peab siin ettevaatlik olema, sest siin keskel on täpselt sauade kuningas, mis võib tähendada siin kellegi jaoks mingit rasedust, aga karikate 9 on niisugune nagu soovide täitumise kaart ja ütleb see kaart, et siin tõesti võib kellegi suunas tulla hästi palju positiivseid emotsioone ja head õnne ja see on isegi nagu üleoleva rahulolu kaart või justkui nagu teistel ärategemise kaart. Et siin keegi tõesti võib siis tunda, et justkui mingi elu unistus või elu soov on täitumas. Ja võib siis olla seotud mingi romantilise austajaga, mingi nooremapoolse austajaga, aga igal juhul uute alguste ja spirituaalsete alguste või muutuste tsükliga siis seotud. Aga kaalud, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanupp liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati mind jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele skorpionitele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin aprilli poolitaval nädalal on tulemas skorpionile. Aprilli poolitaval nädalal, mis on tulemas skorpionile. Väga hea, mingid uued kaardid, mida täna ei ole olnud, siis on meeldivam lugemist teha, kui ei pea kaarte korrutama läbi tähtkujude ja lõpetuskaart
hopsti, aga lõpetuskaardi andis nüüd siukse kurja välja ja alustame tagantpoolt ettepoole ja anname kohe välja selle mõõkad 9, et midagi siin skorpionitel võib olla nagu minevikus. Mingid hirmud mingi mineviku olukorraga seoses, keegi võib mingeid allpunenägusid näha ka siin, aga see on just siuke mineviku kahetsemise kaart või mineviku hirmudest kinni olemise kaart. Et siin kindlasti peaks üritama siis üle saada mingitest mineviku hirmudest või muredest või peaks lahti laskma mingitest negatiivsetest emotsioonidest. Muidugi mõõgad on siuksed nagu suhtluse kaardid, et väga võimalik, et on vaja lihtsalt kellegiga korraks suhelda ja siis on nagu asjad korras. Et on vaja mingi punkt millegile anda. Samas kohe teise kaardina siit ongi väljas müntide 10. Ja 10 tähendavad alati uusi tsükleid ja vanemate raskemate tsüklite lõppu. Muidugi nüüd müntide 10 on hästi hea siuke külluse, viljakuse ja saavutuste tsüklikaart. Muidugi küllus, viljakus võib tähendada ka rasedust, küllus võib olla ka armastuse energia, et müntide 10 on ka alati olnud hea siukestes nagu pereasjades, aga samas ka mingi töötsükkel või rahatsükkel, et kellelgi võib siin peale mingit raskemat tsüklit alata siis uus külluslikum tsükkel. Pluss veel lisaks tuleb siia esimesse ritta välja ka müntide äss ja tuleb siis Skorpionile välja tänase lugemise esimene müntide äss ja väga palju siis nüüd siukest külluse või isegi rahaenergiat. Ma ei tea, kas te võite siin võita või saada ka mingi auhinna või mingi üllatuse või kingituse või midagi külluse või materiaalsusega võib siin ka nagu seotud olla. Samas see müntide äss on ka siuke soovide täitumise kaart, et ma ei tea, mida te siin Skorpionid nagu manifesteerinud olete, aga mingid soovid võivad siin nagu täituda. Et ilmselgelt, kui ise tegutsete, siis on siin palju rohkem teie jaoks võimalik, kui te võib-olla ise oodata oskategi. Samas teise ritta kohe alustusse tuleb välja mõõkade 4 ja mõõkade 4 on nüüd väga hea jätkukaart siis esimese rea mõõkade 9-le, sest mõõkade 4 räägib ka natukene ärevusest või stressist, aga mõõkade 4 ütleb, et peaks rohkem nagu puhkama või Skorpionid peate rohkem pühendama aega iseendale ja läbi selle saate te siis vabaneda mingitest negatiivsetest mineviku energiatest. Muidugi see kaart mõnikord võib ka öelda nagu seda, et olete liigselt palju teistel inimestel enda energiat nagu välja andnud. Et võib-olla inimesed võtavad teilt kogu aeg energiat ära, et sellisel juhul ka jällegi pühendage rohkem aega iseendale, tegelege rohkem enda mingite arengute asjadega. Ja läbi selle võite siis vabastada mingeid hirme või mingeid muresid. Küll aga eelviimase kaardina on nüüd Skorpionite jaoks väljas ka narrikaart ja narrikaart on siis taropakis kõige esimene kaart numbriga 0 ja ta tähendab alati uusi algusi ja uusi võimalusi, uusi valikuid ja see on hästi siuke nagu murevaba või kerge energia, et see kaart soovitab kindlasti justkui minna teil vooluga kaasa. Ta on natukene hajameelne ja tähelepanematu, et kindlasti narriga hoiatan, et olge piisavalt tähelepanelik, et te ise mingeid rumalaid või lolle vigu ei teeks, aga samas on siis siin meeletult palju justkui uusi võimalusi ja tegelikult kaart ütleb, et ei ole vaja liigselt palju midagi karta. Ja nüüd viimase kaardina tuleb siin välja Skorpionile maailmakaart ja eelmine kaart oli siis suure arkaani kõige esimene või üldse taropaki kõige esimene kaart 0 ja tuleb nüüd maailm, mis on number 21 ehk siis suure arkaani kõige viimane kaart ehk siis kõige viimane siuke võimas energiakaart ja maailm tähendab alati seda, et maailm on justkui avanemas. Kellegi jaoks võib tähendada reisimist, kolimist, mingit asukoha muudatust, aga jällegi uusi võimalusi, uusi valikuid ja see maailmakaart on ka siuke hästi edukas ja võidukas kaart, et siin peaks kedagi saatma mingi väga hea õnn või edukus ja võite siin saavutada siis palju, võib tulla uusi inimesi, mingeid töövõimalusi, sest üleval on olemas 2 müntide kaarti ka, et kindlasti näen palju arenguid, aga Skorpionite jaoks kõige tähtsam on võib-olla siis lasta lahti mingitest negatiivsetest harjumustest, mõtetest, inimestest, suhetest ja läbi selle peaks see küllus või viljakus siis teie suunas tulema. Skorpionid, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti lisake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele hamburitele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati mind jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis on siin hamburile tulemas aprilli poolitaval nädalal, mis on tulemas hamburi poole aprilli poolitaval nädalal ja hopsti, päris kiiresti kaardid tulid. Muidugi siia lõpetusse jäävad need tagurpidised kaardid ja alustame tegelikult võib-olla siis esimese kaardiga, mis on siuke võimekas hermiti või eraku energiakaart.
see kaart võib nüüd tähendada seda, et hamburid, teil on natukene vaja teha siin tööd enda siin mingi sisemaailmaga või läbi mingi ise tehtud töö võite teha siin läbi palju arenguid, aga see on justkui sihuke nagu sisetunde või intuitiivsuse energia või spirituaalse ärkamise energia. Kaart mõnikord võib öelda, et olete liiga palju teistele inimestele enda energiat välja andnud ja siis ta ütlebki, et peaksite rohkem keskenduma iseendale, mitte võib-olla teistele inimestele nii palju. Ja läbi selle te võite teha mingeid avastusi, samas kindlasti siin nagu kiirustada ei ole vaja, et võib-olla see on hoopis sihuke väsimuse energia, sellepärast et teise kaardina on siin välja anda müntide 7 ja müntide 7 mõnikord on natukene sihuke nagu väsimuse energia, aga samas müntide 7 ei ole üldse halb kaart, vaid ta räägib töövilja maitsmisest ehk mingid arengud peaksid teie jaoks juba hakkama toimuma või mingid arengud varsti hakkavad teie jaoks toimima, aga see kaart ütleb ka seda, et ei ole vaja kuhugi nagu kiirustada, et te võite tiba nagu tempot maha võtta, vaadata olukorda eemalt, hinnata olukorra üle. Igal juhul see kaart ütleb, et te saate teha mingeid edasisi plaane. Tegemist võib olla ka mingi töö või rahaalaste asjadega siis selle müntide näol. Et võimalusi on ja arenguid peaks tulema ja kolmanda kaardina tuleb siin hamburitele välja siis ka mõõdukuse kaart. Ja mõõdukus jällegi ütleb tasa ja targu, tuleb teha läbimõeldud otsuseid ja valikuid. Muidugi mõõdukuse kaart ütleb, et tuleb tegutseda. Aga ta ütlebki siis seda, et ei ole vaja kuhugi nagu kiirustada ja ta räägib nagu tasakaalust, et läbi võib-olla sihukese ettevaatliku tegutsemise siis suudate luua endale hästi sihukese stabiilse või turvalise keskkonna või olete selle juba loonud. Igal juhul mõõdukuse kaart nagu ütleb, et kõike võib, aga mõõdukalt. Et vaadake, et te siin mingite asjadega nagu üle piiri ei lähe siis, ütleme nii. Teist rida muidugi alustab hamburite jaoks sauade baas. See on nüüd hamburid natukene ohtlik võib-olla, sellepärast et sauad on tugevad seksuaalenergia kaardid. Baasid võivad tähendada nooremapoolseid kirglikuid austajaid, et võib siin mingi nooremapoolne kirglik austaja ka hamburite poole liikuda. Samas tasub siis olla ettevaatlik, et inimene ei oleks ainult füüsilise kontakti peale väljas. Muidugi see on siuke nagu tegutsemise ja julguse ja entusiasmi kaart, et alati ei pea tähendama siukest nooremapoolset austajat, et võib ka tähendada teie enda energiat. Et võib-olla peate siin ise olema natukene julge tegutsema, võib-olla võtma ka mingeid hästi väikeseid riske. Et olema entusiastlik, isegi kui võib-olla minevikus midagi ei õnnestunud, siis tegelikult see kaart ütleb, et te võiksite vähemalt proovida uuesti, et võib-olla nüüd õnnestub paremini. Midagi siin teie jaoks on, tegemist võib-olla mingi loomelise asjaga või midagi, mille vastu te tunnete kirge. Nüüd muidugi eelviimase kaardina on siin hamburitele tulnud välja tornikaart. Tornikaardiga peab olema natukene ettevaatlik, sest see tähendab justkui otseselt maailma kokkuvarisemist. Muidugi see maailma kokkuvarisemine ei pruugi üldsegi nagu negatiivne asi olla, et võib-olla on siin teil olnud viimasel ajal mingid negatiivsed olukorrad ja see võib ka tähendada seda, et väga järsku võivad need negatiivsed olukorrad teie jaoks lõppeda. Aga igal juhul see kaart ütleb, et peate olema nagu valmis tegutsemiseks, et lihtsalt võivad tulla väga kiiresti mingid muudatused teie plaanidesse. Ükskõik mis plaanid teil siis hetkel on, et peate olema valmis, et võivad tulla mingid muudatused mingisse plaani, et eks igaüks teate kõige paremini, mis plaanid teil siin on. Samas ei tasu siin kurb olla, hamburid, sellepärast et viimase kaardina on siin tulnud teile välja müntide 10. Ja kõik 10 siis alustavad uusi paremaid tsükleid ja lõpetavad mingid vanad tsüklid ära. Ja müntide 10 on väga nüüd külluslik, viljakas ja siuke nagu rikkalik tsüklikaart. Ehk siis hea õnn, edukus, saavutused, materiaalne küllus, samas ka viljakus, eks ju, on siis raseduse energia ja külluse energia on ka armastuse energia, et müntide 10 on ka alati olnud hea armastus asjades. Et võib siis lõppeda ära mingi natukene raskem tsükkel hamburite jaoks ja algab siis uus külluslik või mingi materiaalne või siuke edukas tsükkel. Aga mõõdukuse kaart kindlasti tuleb siin hoida nagu meeles, et kõike võib, aga mõõdukalt ja ei tasu kiirustada üle, tuleb teha läbimõeldud otsuseid ja valikuid. Ja samas siis torniga olge valmis tegutsema. Hamburid, see oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanupu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele kaljukitsadele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Ning vaatame üle, mis siin kaljukitsel on tulemas aprilli poolitaval nädalal. Mis on tulemas kaljukitsele aprilli poolitaval nädalal? Mis siit tahab kaljukitsele tulla? Aprilli poolitav nädal, üks kaart lendas siia vahele kinni ja lõpukaart kaljukitsel on ja läks siit tagurpidi. Väga huvitav, kõik kaardid tulid siis tagurpidi esimese tähtkujuna. Tänases lugemises on kõik kaardid tagurpidi ja tundub, et siin on nagu 3 ja siin nurgas on ka 3. Et jätame need 3 siis viimasteks ja võtame need 3 esimestena.
ja hakkame ülevalt poolt alla minema. Esimese kaardina kaljukitsel kohe väljas karikate emand. Karikate emand räägib nüüd kindlasti hästi spirituaalsest inimesest. See on empaatiavõimeline inimene, see on muidugi ka tingimusteta armastuse kaart, et see on väga hea siuke nagu hoolivuse kaart, samas ka nagu intuitiivsuse kaart, et see kaart tähendab kindlasti sisetunde usaldamist. Et ükskõik kelle energia see on, siis see inimene peaks kindlasti usaldama enda sisetunnet. On see siis teie energia või on see mingi austaja partneri lähedase isiku energia, tegemist on naisenergiaga, samas naisenergiat võib olla nii naisterahval kui meesterahval, aga kui tunnete ennast selles energias ära, siis see on teie nagu energia, aga tegemist on siis siukse nagu spirituaalse inimesega. Samas teise kaardina on siit kohe kaljukitsedele tulemas välja surmakaart ja surmakaart tähendab nüüd hästi suuri nagu spirituaalseid muutusi. See võib tähendada seda, et keegi hakkab maailma nägema nagu teise nurga alt või teeb mingeid avastusi iseendas ja tõesti siuke pikkade tsüklite nagu lõpukaart, et võivad siin saada läbi pikalt kestnud tsüklid, 5, 10, 15 aastat kestnud tsüklid võivad siin kaljukitse jaoks läbi saada ja alati siis täiesti uued tsüklid. Muidugi surmakaart on siuke kaart, mis ütleb, et ei tasu kuhugi kiirustada, et kõik muutused toimuvad siin omal õigel hetkel ja ajal, et peab lihtsalt kannatlikult edasi tegutsema. Küll aga kolmanda kaardina, kaljukitsed, tuleb siin valmis olla, sest kolmanda kaardina on teil väljas siin tornikaart. Ja tornikaart võib tähendada natukene siukest maailma kokkuvarisemist, et see kaart võib siin öelda, et väga järsku võivad teie elus mingid olukorrad või situatsioonid lõppeda. Samas ei pea see alati olema nagu negatiivne energia, sest kui teil on siin mingid negatiivsed kogemused või sündmused või midagi taolist, siis võib see tähendada ka seda, et väga järsku võivad need olukorrad teie elus lõppeda. Aga igal juhul tornikaart on siuke kiirelt muutuva energiakaart, ehk siis kaljukitsed, te peate olema siin valmis tegutsema, kui peaks toimuma mingi nagu muutus. Et mingitesse plaanidesse lihtsalt võib tulla nagu mingi muutus siis väga järsku, et olge valmis. Samas võib see olla mingi väga positiivne tööuudis, sellepärast et teist rida tahab kaljukitse jaoks alustada müntide 9 ja müntide 9 on siukse luksusliku või küllusliku elu nautimise kaart. See on hästi siuke ka iseseisev kaart, et see müntide 9 ütleb siis niimoodi, et te saate ise väga hästi justkui enda asjadega hakkama, et teil ei ole vaja nii-öelda teiste inimeste toetust ja see on hästi loomeline energia ja väga edukas energia, siis muidugi tööalastes olukordades tõesti võib tähendada mingit ametikõrgendust ja on siin siukest õnneenergiat ka sees. Muidugi nüüd eelviimase kaardina tuleb aga kaljukitsele välja kuukaart ja kuukaart nüüd negatiivse poole pealt võib ta tähendada mingeid pettusi, valesi, saladusi, aga samas kuna teil siin üleval on ka surmakaart, mis on hästi spirituaalne kaart, siis võib ka kuukaardist tulla läbi see ikkagi intuitsiooni energia, et karikate emand oli siuke hästi spirituaalse inimese energia kohe siin alguses ja kuukaart räägib ka enda sisetunde usaldamisest. Muidugi kuukaart võib olla natukene siuke nagu kahe vahel oleku kaart, et kuukaart võib olla natukene kinni mingites mineviku, ma ei tea, asjades või mingites hirmudes ja mingi asi võib teid siin natukene nagu tagasi hoida, mis on siis seotud mingi mineviku kogemuse, sündmuse, suhtega inimesega, aga keegi peaks siin rohkem siis usaldama iseennast. Aga viimase kaardina, on siin kaljukitse jaoks tulnud välja hierofanti kaart ja hierofant tähendab kõige rohkem siis mingit spirituaalset sidet või suhet ja see on hästi tugev siuke sideme loomise kaart. Et ma vahest ise ütlen, et see on siuke nagu kirjalikude lepingute kaart, et kas abieluleping või tööleping, et igal juhul siin hierofant ütleb, et on kaljukitsel võimalik siduda mingeid hästi tugevaid liite või suhteid või sidemeid ja tegelikult siin on 4 kaarti, 6 on siis suure arkaani kaardid ja põhimõtteliselt 3 nendest kaartidest on hästi spirituaalsed, pluss siis hästi spirituaalne ka karikate emand. Et ma ei tea, kas te mingis olukorras väga siis peatselt kaljukitsed jõuate nagu selgusele või teete ära mingi otsus või keegi hakkab asju nägema teise nurga alt ja läbi selle siis ka usaldama iseennast ja tegema võib-olla siis mingeid õigeid valikuid ja võivad siis sellega kaasa tulla torniga mingid väga kiired muutused ja kuna on väljas müntide 9, siis ma arvan, et need on positiivsed materiaalsed muutused teie jaoks. Kaljukitsed. See oli siis selleks korraks teie lugemine ja kindlasti visake pöidla nuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele veevalajatele, kindlasti visake videole pöidla nuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida ka Instagramis. Ja vaatame siis üle, mis siin veevalajale tuleb aprilli poolitaval nädalal ja väga kiiresti
veevalajal need kaardid tahavad välja tulla ja natukene isegi võib-olla kurjad kaardid. Et esimesena lendas veevalajale kohe välja siit mõõkade 5. See on siuke riiukuse ja konfliktide kaart. Kindlasti tasub siin ennast eemale hoida mingitest konfliktidest või tülidest. Muidugi see võib olla ka siuke nagu selja taga rääkimise kaart või keegi võib meelega üritada teile mingit halba nõu anda. Nii et ei tasu siin pimesilmi kõiki usaldada, kes teile siin mingit teatud nõu annavad. Muidugi tegemist võib olla mingi mineviku energiaga. Inimene sidesuhe, kellest te olete eemaldunud, tundub, et teil läheb paremini kui tal ja tänu sellele siis see inimene võib soovida, et teil läheks nagu halvemini või võib levitada mingi kuulujutte, eks ju. Et siuke natukene riiukas energia tasub ennast eemale hoida. Muidugi teise kaardina on siin tulemas välja mõõkade 2, eks ju. Ja noh, 2 on muidugi valikukaardid, aga mõõkade 2 on natukene blokeeritustunde kaart või 2 vahel oleku kaart. Ja see võib tähendada siin veevala jaoks seda, et keegi on natukene liiga palju veel kinni mingites mineviku, ma ei tea, hirmudes või energiates, draamades võib-olla. Et keegi ei ole siin võib-olla lahti lasknud veel mingitest mineviku sündmustest. Muidugi mõõgad on siuksed hästi suhtlevad kaardid, et siin võib olla tõesti ka mingi suhtlus tekkida, võib olla siin mingeid erinevaid võimalusi, aga mõõkade 2 võib siin öelda, et on vaja teha ära mingi valik või võtta vastu mingi otsus. Muidugi nüüd kolmanda kaardina tuleb aga veevalajale välja siit müntide 8 ja noh, müntide 8 on muidugi siuke nagu kannatlikkuse kaart ja müntide 8 ütleb siis, et tasa ja targu ja kui tegutsete ja panete aega ja energiat olukordadesse, siis saate ka kindlasti positiivseid tulemusi ja see on siuke õppimise, treenimise, harjutamise kaart, millegi üles ehitamine. Kindlasti võib olla siuke töö või raha ja energia, et keegi ehitab siin midagi üles ja tõesti, te olete siin midagi saavutamas. Aga te peate olema kannatlik ja tegema tööd edasi, et võib-olla asjad ei arene nii kiiresti, kui te sooviksite, aga kindlasti see kaart tähendab 100% nagu arenguid. Nüüd aga teine rida veevalajale, alustame kohe mõõkade rüütliga ja noh, jällegi see mõõkade energia siin tundub, et tahab koguneda. Mõõgad, noh, ma ütlen hästi siuksed nagu suhtluse kaardid, aga samas ka siis mentaalsed kaardid. Mõõkade rüütel, muidugi nüüd rüütlid tähendavad tihti austajate energiat. Mõõkade rüütel on kõige kiirem rüütel. See võib tähendada seda, et väga järsku võib siis mingi uus austaja teie ellu tekkida. Muidugi selle inimese puhul peaks siuke ausus, õiglus olema väga hea, aga samas mõõgad näitavad alati ikka mingeid nagu katsumusi ja võib see tähendada proovile panevat austajat. Muidugi nüüd rüütlid ei pea olema alati siuksed nagu austajate kaardid, et võivad nad näidata ka teie enda energiat. Ja noh, rüütlid on siuksed nagu arengufaasis olevad energiat, et väga võimalik, et teil on vaja siin nagu areneda. Samas noh, eelmine kaart oli müntide 8, mis oli hästi aeglane kaart. Samas mõõkade rüütel nüüd ütleb, et peaks nagu võib-olla mingis olukorras natukene kiiremini tegutsema. Ja võib-olla see on seotud mingi suhtlusega, et võib-olla peaksite ise nagu siis ühendust kellegiga võtma või suhtlema või midagi taolist. Mentaalne energia. Aga noh, ma ütlen, et ta kindlasti võib olla siuke ka austaja energia. Nüüd aga eelviimase kaardina annan siit välja mõõkade emanda. Ja noh, nüüd on siin põnev, et mõõkade emand ja mõõkade rüütel vaatavad üksteise poole, et tõesti siin üks nendest kaartidest võib olla mingi austaja partneri lähedase isiku energia kaart. Muidugi nüüd mõõkade emand on hästi siuke iseseisev inimene, ta on hästi edukas ja nagu siuke tegutseja või sihikindel inimene, aus, õiglane. Samas mõõkade emand üks miinus on see, et mõõkade emand on vahel iseendaga liiga karm. Ehk siis veevalajad, kui te tunnete ennast selles mõõkade emanda energias ära, siis ärge olge iseendaga liiga karmid. Muidugi aga võib see tõesti olla kellegi jaoks siin siuke austaja partneri energia kaart. Tegemist on küll naisenergiaga, samas naisenergiat on nii naisterahvastel kui meesterahvastel. Ja muidugi peab siin tooma veevalaja jaoks veel välja selle, et noh, neid mõõkasid on palju, samas aga mõõkade rüütel ja mõõkade emand tegelikult on taropakis kõrvuti olevad kaardid. Kuigi rüütlist areneb välja kuningas, aga nende vahele jääb üks kaart, mis on siis emand. Ja kui meil on 2 kõrvuti olevat samast mastist kaarti, siis see tähendab selle kaardi aspektis arenguid. Ja noh, nagu ma ütlesin, mõõgad on mentaalsed ja suhtlusalased kaardid, ehk siis tõesti mingi suhtlus võib siin areneda või siis mingi mentaalne areng või selgus võib kellegile tulla, et siin võib-olla mingid negatiivsed mineviku olukorrad on, mis hoiavad natukene tagasi, aga võib siis tulla nagu selgus nendesse olukorda ja võib-olla siis on see, et te ise arenete rüütli energiast emanda energiasse, et väga hea siuke võimalus on olemas. Ja noh, viimase kaardina veevalajad on siin välja teile anda ka päiksekaart ja kui päiksekaart juba tuleb välja, siis tegelikult ei saa
saa siin midagi nagu väga halvasti minna, sest päiksekaart on kõige õnnelikum ja kõige edukam kaart nagu taropakis. Et ta tähendab ülimaid positiivseid elamusi, emotsioone, võidukust, saavutusi. See on ükskõik mis hea siuke nagu suhete kaart, et on need siis sõprussidemed, töösidemed või armastussidemed. Muidugi armastussidemetesse võib ta tähendada järgmisi etappe, siukseid kokkukolimisi, abielusid, rasedusi, ja aga igal juhul siis palju positiivseid emotsioone mingi olukorraga seoses. Mulle tundub, et see on mingi eneseareng, mida siin veevalajad läbi teevad. Väga võimalik, et ka mingi materiaalne või tööalane areng, aga kõige tähtsam siis on lahti lasta siin mingitest negatiivsetest mineviku kogemustest, sündmustest, inimestest, suhetest. Veevalajad. See oli siis selleks korraks teie lugemine. Kindlasti lisake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas. Tšau kõikidele kaladele. Kindlasti lisake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin kaladele on tulemas aprilli poolitaval nädalal. Mis on kaladele tulemas aprilli poolitaval nädalal ja tundub, et päris uhke seis, väikse võib-olla miinusega, aga lõpukaart, ja mitte väikse miinusega, viskab siit lõpust juurde tulle, aga kalad seda ei karda, sest kalad elavad vees ja esimese kaardina on siin väljas ka mõõkade 2 ja mõõkade 2 tähendab siin kindlasti mingeid valikuid. Mõnes mõttes mõõkade 2 on pigem siuke kahe vahel oleku kaart või blokeeritustunde kaart, illusioonide kaart, aga tundub, et siin kalad peavad tegema ära mingi otsuse või võtma vastu mingi otsuse või tegema ära valiku siis. Aga ma ei tea, keegi võib siin natukene kinni olla mingites mineviku energiatest, sellisel juhul peaks siin nagu lahti laskma mingitest negatiivsetest mineviku asjadest. Samas aga teise kaardina on kalade jaoks välja anda sauade 7 ja sauade 7, sauad on aktiivsed, loovad kirglikud, see aktiivsus tähendab tegutsemist, see kaart ütleb, et te peate tegutsema, aga see on väga tugev enesekindluse kaart ja enda põhimõtete eest seismise kaart, et te peate siin jääma endale, enda põhimõtetele kindlaks ja tegutsema kindlalt selles suunas edasi, kuhu te ise soovite liikuda, et negatiivse poole pealt see sauade 7 võib tähendada siin seda, et keegi meelega üritab teile halba nõu anda või teid enda teelt kõrvale tõmmata. See võib olla seotud mingi mineviku suhte või sidemega, et keegi inimene minevikust võib-olla üritab natukene mõjutada teid siis negatiivselt, et ei jätkaks mingit edukat teekonda või midagi taolist. Ja võib-olla selle peale annaksite esimesse ritta ära ka selle viimasena tulnud õnnetu kaardi, mis on siis kuradi kaart. Ja kalade jaoks, kuradi kaart võib tähendada kaljukitse tähtkujuga kokkupuudet, aga pigem on see siuke toksiliste sidemete ja suhete kaart ja halvad harjumused, sõltuvused, negatiivne mõtteviis, kindlasti ka illusioonide vangis olemine ja samas siis ka siuke nagu ülemõtlemise energia või nagu enda peas kinni olemine, hirmude energia põhimõtteliselt, et kas siin mingid mineviku asjad tekitavad teis hirmu, et ei julge tegutseda või ma ei tea, mis siin on, aga igal juhul sauade 7 ütleb, et pigem te peaksite edasi tegutsema ja mitte siis kuulama teiste negatiivsete inimeste võib-olla mingeid soovitusi. Et see kuradi kaart jälle võib olla siuke nagu energia, et keegi meelega üritab teid negatiivselt nagu mõjutada. Muidugi nüüd aga see teine rida on kõvasti positiivsem, sellepärast et alustame teist rida siis esimese nagu isikukaardi või ainsa isikukaardiga ja on siin välja tulnud siis kalade jaoks müntide emand. Müntide emand on kindlasti siuke stabiilne, turvaline isik, mündid tähendavad ka head õnne, küllust, rikkust, viljakusega ka rasedust, eks ju. Tegemist on naisenergia kaardiga, samas naisenergiat võib olla nii naisterahval kui meesterahval, et see võib olla soosiv kaart mõlemale sugupoolele ja võib olla ka mõlema sugupoole enda isikukaart. Et kui te tunnete ennast selles energias ära, siis see on teie energiakaart. Kui ei tunne, siis see võib olla siuke uue austaja kaart või partneri kaart või midagi taolist. Igal juhul väga siuke usaldusväärse inimese energia, väga hooliv. Nüüd aga eelviimase kaardina on siin teile tulnud välja ka Hierophant ja Hierophant peaks kalale tähendama mingeid hästi tugevaid liite, sidemeid või suhteid. See on kõige rohkem siuke nagu spirituaalse abielu kaart, aga ma vahest ise ütlen, et see on minu jaoks pigem siuke nagu lepinguliste liitude kaart. Et mis lepingud meil on abieluleping ja tööleping, eks ju. Et võib siis tähendada mingeid uusi tugevaid sidemeid või suhteid ja võib-olla kui siin on mingi uue austaja energia, siis tegemist võib olla heal järel oleva või siukse hästi hooliva ja usaldusväärse inimesega.
Ja lõpetuseks on siin kaladele väljas siis ka karikate 9 ja karikate 9 on seksuaalse emotsionaalse rahulolu kaart ja soovide täitumine. Muidugi selle seksuaalenergiaga peate siin ettevaatlik olema, sest üleval on kuradikaart ja võib tähendada siin sõltuvusi selles valdkonnas kellegi jaoks, et sellistest olukordadest või inimestest peate pigem eemale hoidma, aga karikate 9 on siis hästi positiivne ja külluslik sihuke edukas kaart. Isegi natukene üleolev kaart, et see on just teistele ärapaneku kaart. Igal juhul see kaart ütleb, et kellegi suunas peaks siis tulema mingi selline olukord, et see inimene justkui tunneb, et tema soov või mingi sihuke uskumus oleks nagu täitunud. Ja tegemist võib ka olla mingi spirituaalse asjaga, sest nii Hierophant kui Sauade 7 on mõlemad väga spirituaalsed nagu kaardid. Siin võib tegemist olla ka mingi spirituaalse austajaga kellegi näol. Aga ütleme niimoodi, et karikate 9 ütleb, et peaksid tulema positiivsed tulemused teie jaoks või siis mingid romantilised või emotsionaalsed kalad. See oli siis selleks korraks teie lugemine. Kindlasti visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas.